Bah ka mita. Aduh. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allah. Mak. Péng 50 juta boh, peugah bak mak boh. Dek, kirém péng 50 juta peugah bak mak boh. Dek, kirém péng 50 juta peugah bak mak boh. Abang ka ipo. Halo? Hai. Wan. Kirém péng 50 juta. 50 juta. 50 juta apa péng? Mak Syukur nyoe hana péng, apa deungon tausaha péng. Hana péng di nan, berusaha pih tanyoe musibah. Nyang keupat, pat tamita man. Pré lé telepon awak nyoe lé boh. Jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, pré, pakon meunan ma awak nyan, ka jeuet, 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 jeuet. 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 Jeuet, telepon inoe. Syedara lôn warga Aceh asal Desa Mon Keulayu, Kecamatan Gandapura, Kabupaten Bireuen, Provinsi Aceh, Imam Masykur, berusia 25 tahun, meninggal dunia setelah mengalami penyiksaan yang diduga dilakukan oknum anggota Paspampres. Belum diketahui persis bagaimana kronologis peristiwa penyiksaan yang menyebabkan warga Aceh tersebut meninggal dunia. Anggota DPD Republik Indonesia asal Aceh, Haji Sudirman, atau yang lebih dikenal dengan panggilan Haji Uma, mengecam penyiksaan yang dilakukan oknum Paspampres terhadap warga Aceh hingga warga tersebut meninggal dunia. Selain itu, Haji Uma juga meminta Presiden Jokowi menindak tegas oknum Paspampres tersebut dengan memberhentikan dan menghukum dengan seberat-beratnya. Penyerahan jenazah itu dilakukan pada 24 Agustus 2023. Namun, informasi ini baru berkembang pada Sabtu, 26 Agustus 2023 malam. Menurut Haji Uma, dalam berita acara penyerahan jenazah Imam Masykur menyebutkan, disebutkan laporan Pomdam Jaya tertanggal 22 Agustus 2023 tentang tindak pidana merampas kemerdekaan seseorang, pemerasan, dan penganiayaan yang mengakibatkan mati yang diduga dilakukan anggota Paspampres Praka RM dan kawan-kawan. Serambinews.com juga menerima beberapa video yang beredar, salah satunya tampak Imam Masykur disiksa oleh pelaku di dalam mobil. Sementara video lainnya tampak seorang laki-laki warga Aceh menerima telepon dari Imam Masykur. Dalam video itu terdengar suara Imam Masykur yang meminta dikirimkan uang sebesar 50 juta rupiah. Dalam percakapan itu juga terdengar bahwa Imam Masykur menyebutkan bahwa ia sedang dipukuli. Meunoe, mak neukirém péng, lôn ka irampok. Neukirém ju mak péng 50 juta, ilôn han ék lé lôn theun po. Hai, keu lagèe nyan. Man pat lôn cok péng manyak lhèe 50 juta malam nyoe, ho mak neumita-mita ju péng pat nyang jeuet neulakèe-neulakèe. Ka ék nyan. Nyan, tasiat telepon lagèe nyan lom ipeugah. Nyan tasiat telepon lagèe nyan lom ipeugah. Bak adék jih pih lagèe nyan ipeugah. Sampai kirim video. Ya. Nyan untuk yang terakhir lôn peugah aju, poh 9.30 lewat 12 minit. Lôn telepon lom nak tanyong kiban keadaan jih. Icok ju lé nyang tersangka nyan. Iseuôt ju, ipeugah bahasa Indonesia, meupeugah bahasa Aceh mantong. Berarti neukirém ju péng, mak, meunyoe sayang neuh keu aneuk. Lôn peugah ilôn, lôn kirém péng, malam nyoe lôn useuha péng, tapi aneuk lôn bèk neupoh lé, lôn peugah. Pokok jih pat lôn cok mai lôn péng lôn ureueng gasien, jangankan 50 juta, meusiribèe lôn pèt lôn hana. Lôn useuha malam nyoe lôn mita péng aneuk lôn bèk neupoh lé, lôn peugah lagèe nyan. Iseuôt awaknyan, meunyoe hana neukirém péng ju malam nyoe, aneuk droeneuh lôn poh maté, lôn tiek lam krueng. Putus maté HP. Nyang geuh nyan cerita bak lôn, nyan peugah abang lôn kan? Ya. Ha. Nyan uroe peue? Tanggal 12, malam Sabtu. Tanggal 12 malam. Oh. Berarti meunyoe jeuem Jakarta kejadian jih 5.30. 5.30. Ka meugrib dah, ka meugrib. Bu, soe nan droeneuh? Fauzia. Fauzia. Bapak awak nyoe soe nan? Mansur. Mansur. Ya. Bu, kira-kira padum ka umur droen? 47. Jadi aneuk droen di Jakarta ka trép? Sithon seungoh. Sithon teungoh baru, sithon teungoh. Di Jakarta Putra, Bu, eh? Meukat-meukat. Oh, meukat-meukat. Oh, meukat jualan inan. Praka dari Sony Manik Paspampres. Mantap. Mantap. Dari nasi bebek Mak Isa. له حفرة من حفر النيران. اللهم إن